Tain chunta sa tír agus choirt mar sin déantach deis ón túsan sa ag Limneach spás stigan son ag James Naughton Shanson son for sé caradóig an tacht an Chicago tá chéad cúlín aimse get tríis truch a second an sa Dara He'd find it. Loch Garman in Eshik mar nas tá spás a ríis stigan son ag Limneach agus idir gá córla ag Dara bhí Tony McCarthy ach an count on shore ha Haran Chasnon gá cúlín Waibh Limanid darno tá sé tactisteach agus droch líon ar fad an nora Díáil had rang a cahar seacht gluthe strathe as a chéile cailte go dtí gur fórdar an countess fear ar Loudoun I Rice inis Loch Garman an count of Tamonta isteach agus Tamonta Haran Chasnon an son Loch Garman inis Gurh oscailt agus slíogáil tríd Ross an son tá go leor marthóir glóric seileibh ag a deir tá deis a teacht isteach tá sé sin ag Owen Porter Sostan Tauma Velter fecht Tamalín Gus slíogáil tríd an pas go maithan son ó Naughton Carrick tastáil a seacha go deirtí Darrow Shicrew Fear atá contortach seansar cool agus nada leis a gitóg ag Darrow Shicrew Dara Brooks inis bug a contosig tá cahar fág a taobh hir tá siad fear go dtín ar sin oscailtí beidir bhfuil seans inis ag Owen Porter Garisteach an count on ag Porter ag a Dara imethe Haran Chasnon chuir Josh Roinn lámh leis ach ag a Dara réiteoir thart deis íon Corbett leanúntar ag cuasaí Choulúthar an son agat tá sin petted Iarach má contortach ag Turling stigan son Céad Shelf ag Limneach agus ag Tommy Childs tá sé sin tróirithe a bhfuil dinta ag Brooks Nis Kevin O'Grady Tinna féin a gricin ag túsan dar lethe ag Loch Garman Shanson son ag Mark Rossiter na cúlíní ar fadó kicking a Sarah it's a tóir ar a score Count Dernach on sé riven Brisha agus Tommy Childs go daine sé gan son oscailtí inis ag Limneach agus an Farcéine Garrett Reid an pass deisintá ag Limneach ar cúlach clúdach má ag Loch Garman tá sé nadathe ag a Dara sa líontán sár cúl ag Peter Nash níl sé ach nómad a stigar a park Hershey Haran Trasnon is imróir le cóch dé Darrow Shicrew agus is Jackar farmer sin a warcail TVSG an sin. Markson Buaicphointí agus Gléite ag Niall Hughes Loch Garman Cornún sí is beidir go bhfuil imreoirí sa meis an tamsácha deis ag Kevin O'Grady Harnas a hen sé siúd agus ag a Dara an countsa ag Graham Cullen Seo agus an tá sé chombrosach sin agus croigh sin deis agus ri caiinsfaí groin clic a sort Cham de Lewis a clic a seo but tá sé tríéis oscailte anis tá sé fiabhsa go cinnte le den óman anús seachún Paul Maher deis leis an dasóg an count an Ibrahim seach ag Maher sár cúlín an son Corham go má ach an tarnacúil sin ag Limneach an difricht after Tarrington son a dhéanamh ar Pádraig Hughes an buntá sé tug ag an réiteoir bhfuil cúlín le tacht an son de Niall Hughes tá go dain Mark McCarthy an count a sleanathe tríd an son Harnastí Emmett Richter deis ag Richter agus tá sé sin ar an scála bhéidir Haran Chasnon scór má Ní Haran sé fé agus sic sé Nash fé ar agtí ó Nolan Tarric sé siúd fé lasmod an stúa Nolan go hard Nolan Haran Chasnon Buaicphointí bhí mar rannach ar bhéon count feicethe spraigigh sé sin go cinnte Loch Garman Hílín go bhfuil an fearna is lú atranta Scóir tastáil mar agrar beidir ó Limneach agus an count on a tacht isteach agus tá sé sin Haran Chasnon deis ar a Buaicphointí tá irdach aige bhfuil crinnes aige agus líléon ceist fé cúig bhát ar fad in san cluiche agus tá spáine sin Jackers tá sé iad scarú beidir go bhfuil deisintá ag Limneach Emmett Richter Garisteach an pass go bhfuil beidir go sé Nash ag a Darren Childs agus tá sé nadathe ag Tommy Childs sa líontán ach níl beidir na scóirna traffic a stad seo Loch Garman ag brú contosig scóir ag tastáil go dóilse beidir bhfuil deisintá ar cúl má leanna siad a ragnú Sástan cúlín a ghlacha Pádraig Hughes an tarna ceanna go siúd Is cynnig an réiteoir Calíis an son an rith agus ruúthar tóca go mar agus an ceart an son ag Keane Hughes imachtaí an clíáin hail deisintá ag Loch Garman agus ag Niall Hughes an trasa tá tridonta agus fanna siad go deireadh deis an son brú a teacht ó Limneach más féidir an fella goid Harnas agus ag Corras immert déine sé gó seachún Pádraig Hughes tá sé seo ag leanún saoil agus an áil Weil tá duine san limisneach ag tard fé an count son Ibrahim isteach agus ar fóríle ag Niall Hughes agus an adóg Yerrig sétansa I barc an crocaig agus an scór Dernach I barc an crocaig tá sé tugad leo ag Limneach 3-1 go siúd 8 gúlín 10 ag Loch Garman